Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Manga bangsa mi, giya na pangoyat sii ko langolangowan o manga Muslim a mababaya magadhkar. Nago so manga taw a khabaya on maganad. Giyangkaya adhkar a ipngndao tano na aya balas aya na prilaan o Allah subhanahu wa ta'ala giyangkoto a taw a mbatiya on sa apiya pn aya kadakl a dosa niyan na lagid a giyangkoto a borabora sa kalodan. Miyaaloy o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam a tig iyan a da pn a taw sangkaya doniya a tharoon iyan a giyangkoto a la ilaha illallah, wallahu akbar, wa subhanallahi walhamdulillahi wa la hawla wa la quwwata illa billah. Inonta a tig o Nabi tano a Muhammad na irilaon o Allah subhanahu wa ta'ala giyangkoto a manga dosa niyan sa apiya pn aya kadakl iyan na lagid a giyangkoto a kadakl o borabora sa kalodan. Manga bangsa mi, mababa anan ogaid na mala i kipantag. Mapiya anan a pakapndkln tano sa giyangkaya ashrul awakhir. Balasan tano o Allah sa madakl a mapiya, paromanan a kmbo. Giyangkoto a dhikr na la ilaha illallah, wallahu akbar, wa subhanallahi walhamdulillahi wa la hawla wa la quwwata illa billah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.